The Edochie, my people, is not leaving Queen May's neck anytime soon. I no know wetin these people dey find for where our beautiful Queen May dey o. Dem no wan make this woman rest o. I don't know why. Wetin come concern Queen May with Yul Edochie? Because I don't understand. The last time wey be say all of us check this matter, my people, Queen May has already hands off everything that has to do with Yul Edochie. In fact, she does not even know whether these people dey even exist. Whether Yul Edochie, whether e dey do well o, e no dey do well o, e no concern Queen May. I no come know why the Edochie come dey use this one, my people, dey use am dey talk to Queen May anyhow. Say na because say Queen May no wan rest, say that is why there is problem on this our social media, my people. Say if say Queen May, she too, if say she too don mellow, my people, maybe Yul Edochie and Juju Ekwensu no go dey do all this fast and furious wey be say dem dey do, my people, according to the gist wey be say we dey hear. Now, Papet, my people, don send Queen May another message o, my people. Say because everything wey be say dem talk about for their secret meeting is still the fact that Queen May is doing better than Yul Edochie. Say na the thing wey dey pain Yul Edochie be that. Say that one alone is a threat on its own. And as a man wey Yul Edochie be, he does not want to accept defeat. It's going to be very, very difficult for him to accept it. That is why he is going all length. That is why he is going all out with Juju Ekwensu, my people, to see whether he can be able to destroy everywhere. That is why he is going to the extreme, my people, to see whether he can pepper Queen May. And in so doing, my people, dem dey drag the Edochie name in the mud. According to wetin we dey hear, my people, Papet don even tell Queen May say if it's possible, let her slow down everything. Say because if she no slow down this matter, my people, Yul Edochie too will not rest. The more she's progressing, the more she dey post everything online, the more Yul Edochie is feeling threatened. Make his son dey do all this thing wey say e dey do. That is what he can say from everything that's been happening. Na the thing wey be say he don extract from all the investigation wey be say he don make from Yul Edochie and his other sons. They are saying that it is Queen May that is causing everything. Say Queen May is trying to prove to the world that Yul Edochie is a failure. Na the thing wey dey pain Yul Edochie be that, wey dey make am dey pepper himself, wey no be Queen May. And this thing is making the Edochie name to dey collect confirm wotowoto, my people, for social media. Papet is not happy. He has told Queen May to slow down. Say Queen May should mellow, my people. Wetin come concern Queen May na the thing wey be say me I no come understand. This woman is doing her thing. She has not used her thing to block anybody in any way. She just dey her lane. I no come understand this one wey be say dem dey tell this woman make she slow down her achievements, make she slow down her progress. I no come understand that one. Are they trying to tell Queen May that if brand carry business come, make she reject am? Because me, I don't understand that part. If Yul Edochie, if he's feeling threatened by Queen May, he too should get to work. Let him get to work. He is just lazing all about. Na to dey carry motor, dey run up and down. That's the only thing he knows how to do. We never see am do any better thing ever since wey be say Queen May don leave am. Na to dey carry that him old car, dey ride am everywhere. That's the only thing he has to his name, that old car, nothing more. Why won't Queen May, why won't she progress? She will always progress, and their progress will always be in their faces. They no get choice. Wetin dem wan do? They cannot do anything. And this woman, I don't think she will, because of what they are saying, and come dey reject contracts. It's not possible. If they are threatened by Queen May's progress, let them also look for endorsement for Yul Edochie. Make dem force company, make e carry endorsement give Yul Edochie. Make everywhere for rest. See say na Queen May endorsement dey pain them. Let them also go and write letter to big big company, say make dem dey give their son endorsement. Because I don't know what they want to bring out from this issue now. As far as I'm concerned, Queen May has moved on. She no even dey worry anybody. This woman, she's just a very peaceful person. If say na some other women, the kind wahala wey for dey stop like this for this our online, my people. Make una just imagine say na someone like Sarah Martins, na him be Queen May. Na him dey snatch her husband like this. Make una just imagine the kind water water wey be say juju ekwensu go dey collect like this for online. So, but this woman does not have the time. She's too busy to come dey chase man up and down, say, "You collect my husband o, I no go gree o," all those things. Lie, lie, you can never. This woman is too classy for all those kind of things. I no come know why Yul Edochie doesn't want to rest. Queen May dey pepper this guy o, my people. The pepper, my people, e dey make am dey kolo mental. Even his dad had to come out and say it. Say Queen May should reduce the speed of her growth. Hey, no be small thing, my people. Say make Queen May, make she tune down, my people, make she calm down. Make she zukwanike like that thing wey we say dem type that time. Una dey see? Say the Edochies dem, they are in support of Juju Ekwensu. Nothing wey anybody wan tell me. Papet is in support of Judy Austin because this thing now don dey point to the fact that they are even supporting Judy Austin to dey do all this nonsense wey say she dey do online. Because I don't see any reason why we should still be talking about Queen May when this woman no even send them in the first place. If there is anything wey una wan talk, na to dey give Yul Edochie idea, since say e no get sense to think by himself. Make una dey give am ideas of wetin e fit do. Since say e dey look for something wey go help am raise shoulder. See say he too wan dey compete with Queen May. Make dem give am things wey be say e fit dey do, abi make dem open business for am wey be say e fit dey run, so that e go fit calm down. Because as far as I'm concerned, this guy is a very jobless person. Na the thing wey dey make am dey see say Queen May dey progress be that, because he himself is jobless. He does not have anything doing. So he will always want to be, he will always want to make a fuse of everything. Where talk no dey, he go wan find talk for there. Before una know am, he go come out again, come dey drag this woman. I don't know why. Because he don see say if he drag Queen May, he dey always get engagement. If he talk normal normal, people don even stop, they even engage for him post. But anytime he mentions Queen May like this, he knows that engagement will come. That is why they will never stop saying things around Queen May, because they know that any day wey be say dem stop am like this, e don finish for them. Nobody go dey even come their page again. So Queen May is their meal ticket. No doubt about that. She is their meal ticket. She's seriously giving these people sleepless nights. That is why everybody just dey call this woman name, Queen May, Queen May, Queen May. Wetin she do? Shey dem no dey marry person, na him she marry person. Shey dem no dey divorce person, na him she divorce Yul Edochie. Fling am, my people, off all her accounts. They are just after this woman's wealth. I don't know why. Make dem rest o, because me, I don't understand these people. Let them rest. Wetin happen? Wetin happen? Wetin shele? Wetin happen? Wetin shele, my people? Which kind wahala be this? Let these people, let them rest o, my people. I no come know wetin dey sup. Every minute, Queen May, Queen May, Queen May. Wetin this woman do there? Na her progress, na him go send Yul Edochie to depression finally, because this guy, my people, he is not backing down anytime soon. Any small thing like this, he don vex. If this woman post anything like this, he go dey panic up and down, dey look for something wey be say he himself fit post, just to compete with this woman. He and Juju Ekwensu. I don't know why these people are so restless. Queen May dey really dey press these people neck o, my people. Even Papet can no longer hide the fact that he is now in support of Judy Austin. He is no longer hiding it. Everybody now knows that Papet is now supporting Judy Austin. Na the thing wey dey sup now be that. Because I don't know, small thing dem don dey call this woman name. Wetin dem wan make this woman do? How is this woman going to pay her bills if she stop posting her engagement? If she stop posting her endorsement? Wetin dem want? How do they want brands to discover this woman? Abi dem don forget say their son Yul Edochie no dey pay school fees? Say na Queen May, na she dey pay all the whole bills for her children. I don't know how they want this woman to survive o, my people. I don't know wetin dem wan make this woman do, because the matter sef, the thing dey shock me. What, abi, how do they want Queen May to feed her children if she go offline, abi if she tone down her progress? How do they want this woman to feed her children? Una dey say, my people, hey, This wahala, the thing don dey too much o. I no come understand wetin dey sup o. Make dem leave Queen May alone o. This woman is not disturbing anybody. Everybody dey their page. Why is another party coming to another party's page to come and look, come dey talk say na because say she dey post this one, na the thing wey dey affect im own? I no understand. Hey, no be small thing o, my people. Abeg, my beautiful people, if you never subscribe to this channel, please kindly subscribe, like and share this video. And thank you so much for watching.